Hello, mienh muoz-doic aac, ih hnoi yie mbuo aengx duqv zipv mv diuh gouv daaih fungx faaux naaiv bun taux mienh muoz-doic mbuo lomh nzoih muangx gouv doic mbuo caux jienv muangx. Laengz zingh naaiv bungx Wuonh Fuqv Gorx orqc, yiem ngaanc Taiv deic-bung, yiem จังหวัดน่าน gorngv duqv gouv daaih fungx daaih bun yie mbuo. Yie mbuo yaac mv gaengh haiz jiex mv diuh gouv, daauh nzunc jangx haiz hnangv, yaac mv hiuv duqv gouv nyei mbuox heuc haaix nyungc orqc. Ndau wuov mv diuh gouv naaiv za'gengh zengv kuh muangx nyei oc, mv baac mv hiuv duqv ndau wuov gouv nyei mbuox daaih mv haih mbuox mienh muoz-doic. Mangc gaax mienh muoz-doic mbuo maaih ziangh hoc nor, yie tov mienh muoz-doic mbuo muangx mv diuh gouv muangx liuz, maaih ziangh hoc nor gorngv waac daaih mbuox yie mbuo gaax mv diuh gouv mbuox hnangv haaix nor heuc, gaax heuc haaix nyungc oc. Laengz zingh yietc zungv mienh muoz-doic oc, mbuo zorqv jienv ziangh hoc bieqc daaih muangx waac muangx gouv aac, lomh nzoih baengh orn nyei oc. Zinh ndaangc naaic hnangv mbuo ih zanc naaiv, zinh ndaangc mbuo daaih dauh yaangh mienh lorqc, hnangv mbuo ih zanc nor, lauh naaic lauh mingh camv doic mienh daaih gorngv loz-hnoi nor, hnangv mbuo ih zanc naaiv haaix dauh zoux hnyungv baac mbuo daaih fiev jienv kou gong nor, zuov fun-faqv baan nor daaih gorngv loz-hnoi. Zinh ndaangc naaic mienh mv camv, gaengh ndongc haaix camv. Lauh naaic, buoqc lingh ong mbuo ninh mbuo maaih fu'jueiv camv, yungz duqv dauh dorn, yungz dauh sieqv hnangv. Yietc hnyangx biei gueix daaih kungx ndiev koiv-hlen zomv naamh douz huv. Mv nzuonx ziex dangh biauv, zoux zoux nzuonx daaih naaiv jienv haic. Mv bun ninh sieqv mbuo daaih mv bun koi gaengh. Ninh sieqv nyei nzung lorh nor, ndau domh jauv sou ninh gorngv domh mienh jienv baac daaih haam naaiv nza'hmien mv bung gaengh hnangv. Mbuo nqa'haav, ninh coux nqa'haav gaang naaiv dangc se mv haam nor, ninh baac daaih hnangv nor gorngv deix nyei lorqc. Lorh naaic, mingh zuov gau naamh douz huv nzuonx daaih, hlo, hlo gox, oix longc nqox aqv. O, dauh donx mbenc hnaangx hiuv hnaangx daaih, mbenc ninh die ninh maa mbuo hnaangx aqv, yietc yienv hietv diuh zouc hnangv. Yienv hietv diuh zouc hnangv naaic, camv donx haic aqv. Ninh diex hemx, Meih daaih juv nyei, hiuv hnaangx donx donx hnangv naaic hietv nduqc diuh zouc mienh hnangv nor nyanc. Ninh mbuo hiuv nyei lorqc. Eix hnangv hemx ninh sieqv, ninh sieqv gorngv, Yie daaih hnangv naaic aqv. Hnangv nor nyanc, yie daaih hnangv naaic nduqc diuh zouc hnangv nor. Ninh oix longc nqox nyei. Lorh naaic ninh diex hiuv duqv aqv, o, ninh sieqv daaih taux ninh dorng jaax coc oix longc nqox naaic. Mbuox jienv ninh domh nzuqc ndaauv, ninh youh laangz, youh baac haaix dauh ziangh duqv longx nyei, meih oix zuqc mingh mangc gaax nyei sieqv mv nqemh lorh naaic caux meih lomh nzoih eix duqv zuqc longc aqv. Mingh caux yiem longc nyei sieqv naaic. Gorngv ziangx, dinh hnoi mienh aeqv, mienh gorngv loz-hnoi gorngv zoux m'huaa nor, mv gaengh duqv longc aqv. Mingh naaic mangc sieqv naaic, mienh gorngv heuc zoux m'huaa naaic. Dauh dorn taux, taux daaih nor ninh yiem jienv, ninh sieqv mv njaaux. Kov taux naaic ninh sieqv mv njaaux. Buatc taux hnangv ninh daaih heuc weiv aqv. O, weiv, meih daaih taux longx aqv, tengx yie zoux weiv. Njang hnoi hmuangx aqv, mingh tengx yie zuov wuov nziez yaangh kuotv nor. Ninh sieqv yaac mv mbuox ninh, ninh mv hiuv duqv nzauh. Nzunc hnoi mingh aqv, nda'maauh nyei kuotv nyei. Loz-hnoi ninh mbuo naaic se gorngv hnyungv ei nda'maauh nyei kuotv yiem wuov. Daaih mingh an jienv nda'maauh nyanc aqv. Naaiv, mbuo duqv aqv, ninh sieqv yaac daaih oix longc nqox. Ninh duqv ninh nor sienv mbuo yaac mv hiuv nor maah. Dinh hnoi, i buo hnoi dauh nda'maauh nyanc mienh aengx mi'aqv. Saau saau, buatc haaix dauh ziangh duqv longx, o, meih ceix zoux laangh, meih mingh mangc gaax nyei sieqv naamh cong-nyouz nyunc nyei, caux yiem. Naaiv mienh hiuv duqv ninh sieqv daaih sieqv longx oix longc aqv. Ninh nzuonx mingh lauh mingh aengx mi'aqv. Taux wuov hnoi ninh daaih heuc jienv weiv, O, weiv, meih taux longx aqv. Njang hnoi hmuangx caux yie zuov muonz wuov juqv muoz kuotv nor. Sieqv yaac mv mbuox ninh, mingh aengx daic mi'aqv, jiepv nyanc mi'aqv. Hnangv mingh gau camv dauh aqv, mingh duqv 11 dauh mi'aqv. Ih zanc naaiv mienh gorngv maaih 12 huaa naaic, dongh naaic ninh sieqv nyei, mingh zomx huaa oix longc ninh sieqv naaic, daic 11 dauh mi'aqv, longc dauh aqv, 12 dauh aqv, wuov ziouc 12 huaa. Miuc-hungh maaih 12 huaa loh nor wuov, buoqc gorngv mbuo nyei loh naaic, 12 huaa loh. Naaiv ninh taux nqa'haav dauh duqv 11 dauh mi'aqv naaic, taux nqa'haav dauh aqv ninh zoux ciouv nyei. Taux buatc dauh, naaiv heuc buoqc gorngv naaic ninh nyei weiv, buoqc gorngv naaic. Dauh ndaam jienv zaangh ninh ziouc zorqv dauh zaangh lanc jienv, baeng cuotv nzuqc ndaauv daaih. Yie oix longc meih m'teix zoux laangh aqv, gaanv guangc meih naaic zaangh. Tengx meih zoux laangh duqv hnangv nor, zungv mv hiuv gamh nziex gaax ninh oix daic aqv. M'daaih haih fungc zoux zorqv zaangh guangc jienv gan jienv ninh mi'aqv. Mingh taux ninh biauv hnoi, wuov nzunc hnoi, o, buatc taux hnangv, zuqc hnoi weiv taux daaih longx haic aqv. Njang hnoi hmuangx aqv, tengx yie zuov wuov nziang-kuotv. Ninh aeqv, ninh sieqv haiz nyei, ninh sieqv oix longc dauh aqv, daic camv haic. Meih haiz nyei die mbuox meih hnangv nor, ninh gorngv heuc yie caux ninh zuov muonz nziang-kuotv, tengx ninh zuov nziang-kuotv naaic, naaic meih hiuv nyei. Nziang-kuotv naaic meih hiuv nyei. Hnangv mv zeiz nziu yangh. Ninh gorngv, maiv zeiz oc, nda'maauh aqv. Ninh taux ninh ngaatc nyanc naaic, nyiemv maiv lorqc. Ninh sieqv daaih oix longc dauh ninh nyiemv nyei, nyungc hnoi ninh heuc daaih zoux weiv daaih taux nyei daaih zuqc daic naaic, ninh maiv deix nyungc faatv, ninh maiv hiuv se nyeic mv naaic duqv nda'maauh nyei. Nzunc hnoi naaic, nzauh heix lorqc mv duqv nyiemv, yie daaih dorh meih mingh. Nzunc naaic ninh sieqv สนับสนุน jienv daaih, hitv hmuangx deix ninh ziouc mingh huaav gaatc maaiz duqv ziex norm dungz zuih bun ninh nyiex jienv. Ninh auv yaac dorh, ninh yaac dorh camv nyei, wuov domh nda'maauh kuotv nda'maauh camv nyei. Taux guaengx jienv mbuo deix ju yangh mbuo, ih muonz nyei dorh dauh laaix kaax daaih naaiv caux mbuo oix nyanc orv nyanc liuz goux longx nyei oc. Ninh auv nzuonx mi'aqv. Ninh mv dungx gamh nziex oc, jaax ziangx waac ninh. Ninh oix zuqc daaih guaih bueix jienv naaic kuotv ndaangc hnangv norm dorngx yuonh bueix juoqv. O, nda'maauh lungh lorqc mienh nyanc liuz orv aqv, cuotv daaih bueix buangv ninh ga'hlen, kuing jienv ninh. Dih ndorm nor ninh ong-daa, ninh sieqv mv daaih, ninh ong-daa ganh daaih. Weiv aac, naaiv ninh dau aac, yie mbuo henv leiz, mv henv oc. Aengx dorh jienv nzuonx aqv. Dorh jienv nzuonx biauv mingh lorh naaic, ih muonz zuov nziang-kuotv, njang hnoi hmuangx aeqv, tengx yie m'zuov muonz wuov juqv muoz kuotv nor. Ninh mv hiuv duqv juqv muoz kuotv naaic nyungc. Hitv ninh auv naaic gaax ninh, juqv muoz kuotv naaic meih hiuv nyei? Mv hiuv lorqc. Heuc juqv muoz ngaatc mienh nyei hnangv lorqc. Zeiz juqv muoz dorn naaiv, domh jiepv maah. Meih ganh mingh naaic jiepv ngaatc meih. Yo, ninh nzauh lo nyiemv, mv naaic duqv meih longc aqv. Yie mingh naaic jiepv naaic daaih zuqc jiepv nyanc naaic, yie maiv hnyouv se nyeic. Borngz hingh jiepv aqv. Ninh ziouc heix dungx nyiemv. Hitv naaic nyiex duqv jui maeqc, heuc ninh nyiex jienv mingh. Taux guaengx jienv wuov, mbuo deix juv jieqv mbuo ih muonz nyei dorh dauh laaix kaax daaih naaiv mbienx mbuo naaiv, nyanc maeqc nyanc liuz teix goux longx oc. Nor gorngv nduqc joux waac hnangv. Ninh nzuonx mi'aqv. Ninh mv haih fungc zoux jiepv ndongc haaix hlo, mv baac ninh daaih zuqc ei jienv auv waac bueix wuov. Mv bueix daaih, ninh auv mv njaaux ninh daaih daic mingh lauh lorqc. Naaiv bueix juov jiepv liuz lungh lorpc, lungh lorpc nyanc liuz maeqc aqv, daaih bueix nzoih ninh ga'hlen huing jienv ninh. Bueix jienv haaix siouv nyei m'njormh mi'aqv. Gaux nyie daaih lungh njang nor ninh ong-daa taux daaih, Weiv aac, aav dangh ndiev jiepv kuotv ninh ndaangc. Weiv henv ni? Mv henv oc. Caux jienv nzuonx mi'aqv. Nzuonx mingh naaic, nziang-kuotv, juqv muoz kuotv, wuov yaac zuov liuz aqv. Njang hnoi caux yiem gaatv hnoi nqaang, Gaav nor, gaatv hitv dangh nor lorqc, gorngv gaatv yietc hnoi nor, ninh mv hiuv ga'laaic, za'gengh gaatv yietc hnoi. Aa, die gorngv heuc yie caux ninh gaatv nqaan naaiv. Gaatv nqaan naaic meih hiuv nyei aqv. Ninh gorngv mv hiuv lorqc, daaih gaatv nqaan, ninh haaix gaatv deix haaix gaatv lorqc mv zeiz aqv. Gaatv nqaan naaic hitv ninh gaatv faaux jiex maaih i ndiev maaih kungx kai aqv. Jangx jienv nyei waac oc. Ui aac, nda'maauh ngaatc meih lov nor, guaengx yietc zeiv nqaan njiec. Gorngv die aac, nqaan, nqaan, meih mv dungx biaux aqv. Biaux nor nda'maauh zuqc meih gengh ngaatc aeqv, benx nda'maauh oc. Loz-hnoi mienh naaiv waac lingh nyei gorngv hnyouv gengh benx hnyouv. Gengh maiv haih fungc zoux aqv. Zuqc caux jienv ong-daa mingh nyanc liuz ndorm mingh. Gaatv nqaan bun ong-daa faaux jienv maengx mbaiv, mingh yie ndiev maengx gaatv. Ui aac, domh nda'maauh ngaatc meih loh. Nqaan, die aac, nqaan, nqaan. Huotv zengx benx nqaan mingh, forqv njiec ndau mingh. Nyei mbuo se henv nyei. Dorh jienv ninh wuov nzunc daaih, yiem yiem gauh lamh hmuangx, janx waac ninh wuov, nyungc njang hnoi wuov caux yie mingh gaeqv hnoi hlauv. Ninh mv hiuv, gaeqv hlauv zoux hnyouv ninh mv hiuv. Ninh sieqv, gaeqv hlauv naaic meih hiuv nyei? Mv hiuv lorqc, gaeqv hlauv naaic yie haih gaeqv lorqc, haih gaeqv domh naang aqv. Hitv dangh ninh faaux jiex naaic, domh hlauv nzopv meih domh naang ngaatc naaiv biu daaih nor, wuov aac, domh naang ngaatc meih, meih zuqc gorngv hlauv hlauv nor, ninh cekv wuov ndau ga'hlen mi'aqv, mv nzopv meih oc. Ih hnoi caux jienv ong-daa mingh gaeqv hlauv aqv. Gaeqv gaax hlauv nor, ninh ong-daa ziouc buatc ninh ong-daa faaux jiex, biu hlauv daaih, wuov aac, domh naang ngaatc meih loh, ninh gorngv hlauv hlauv nor, cekv wuov ndau daaih. Mbuo hei niaa, jienv nzuonx daaih. Jienv nzuonx daaih naaic, duqv siang-weiv daaih. Njang hnoi aqv, oix zuqc mingh caux mingh zatv liangx oc. Njang hnoi mv gaengh mingh lorqc. Ninh gorngv, njang hnoi bun meih hitv nor kuonx nor, ninh naaiv mingh saa mangc ndeic. Ziex norm zorng, ziex norm horngz nyei ndeic pitv ziangx jauv nzengc, tong huaav mingh, pitv taux ndeic-dauh mingh, huing gormx mingh. Njang hnoi naaic, ih hnoi ninh bun wuov hitv nor kuonx ninh mingh pitv ninh hnoi deix lomc. Njang hnoi naaic mbuox ninh wuov, wuov aac, meih taux daaih, ih hnoi mingh zatv liangx oc, zoux jienv siang-weiv zuqc mingh zatv liangx. Zatv taux nzengc yie pitv naaic oc, yie pitv ziangx jauv nyei. Zatv se zatv maah nor mv hiuv. Ninh auv mbuox ninh, zatv liangx naaic meih hiuv duqv zatv jangv zatv hepc nyei. Duqv meih lorz zung nzuqc ngau biei daaih sueih jienv zatv lauh nyei lorqc. Maiv aqv, heuc meih zatv yietc hnoi hnangv. Ziex norm zorng ziex norm horngz aqv nor, ninh nyiemv maiv lorqc. Heuc ninh mbuox mv dungx nyiemv. Meih taux aqv, gunv zatv jienv ndaangc, deix jienv nzuqc ngau mingh. Taux mangc aqv, ziex norm zorng ziex norm horngz gan ong-daa jauv mingh zungv jomc. Jiez sin daaih mingh aqv, yangh gau aanx naaiv daic loh. Yie mbuo porngv haqv. Ninh auv aqv, mbuox ziangx ninh mingh ndaangc nqa'haav dorh hnaangx bun ninh nyanc naaic. Dorh hnaangx taux jiex ndeic-dauh aqv, heuc ninh aqv, faaux mingh, o, naaiv gengh daic aqv. Yie haaix hnoi zatv duqv nzengc naaic. Ninh auv aqv, zorqv diuh suiz daaih mbuox ninh, yie naaiv nyanc hnaangx naaic, zorqv diuh suiz naaic nyatv jienv ninh ga'hlen, bungx diuh diuh suiz huing gan naaic ninh diex nyei jauv mingh, mingh taux ndeic-dauh camv jienv ninh nqox aqv. Ninh dorh hnaangx bun nqox ninh yiem ziangx nyei ndeic mbu'ndongx ndeic-dauh. Suiz aqv, baeng daaih aqv, suiz gorn suiz dueiv taux ninh nqox wuov mi'aqv. Nyanc baac hnaangx naaic mbuox ninh nqox, meih ipv jienv qiex, baeng diuh suiz daaih, duqv, mv zuqc mingh zatv. Nyanc baac hnaangx naaic, ei jienv auv, zorqv m'sieqv suiz daaih hnangv baeng ndanx heuc dorng aqv, yietc nzong ndeic daaih lomh tin lomh deic faaux jiex mbamx baengh nyei, goix naaiv nzengc domh ndiangx loz-hnoi se kungx gemh maeng ndiev hnangv. Mbeqc nzong ndeic mi'aqv. Ninh mbuo hmuangx deix nzuonx daaih, ninh auv nzuonx dangc daaih ninh ganh nqa'haav, meih oix zuqc ndau nqanx zaangh oc, taux huaav maiv gaengh bulang deix dangh ndau ka'ndau nyei die hiuv aqv. Ninh guaix gorngv nqanx zaangh hlo deix faix deix, lamh daaih, plong daaih, Weiv aac, zaqc ziangx liangx aqv. Ziangx loh. Weiv henv niaa? Ninh gorngv, Maiv henv lorqc. Longx aqv, zaqc ziangx aqv, nyanc hnaangx aqv. Nyanc baac lungh hmuangx hnangv ninh mbuo, njang hnoi mingh pui oc. Njang hnoi pui taux nqaai daaih hnangv hnoi buoqv. Aa yo, nzunc hnoi nzauh lo, mv naaic duqv dauh auv longc lo. Nzunc hnoi auv mbuox ninh, auv gorngv mbuox ninh mingh ndaangc aqv, yie dorh hnaangx bun meih nyanc. Meih jiez sin daaih mingh pui aqv. Hnangv nor meih taux diuh ndie-jangv hlo, meih zeix jienv ndie-jangv pui. Aa yo, ninh auv nyanc liuz hnaangx beu jienv mi'aqv. Taux wuov, buatc ninh nqox zeix jienv ndie-jangv nyiemv gau mbiutc, mbiutc, mbiutc faeqv, faeqv buaaz buangv wuov, mueic loqc loqc wuov. Nzauh haic, Ov, naaiv yie gengh mv naaic duqv meih longc aqv lorqc. Duqv ong-daa daix yie fai hnangv nor mv hiuv aqv. Faaux jiex deix dauh nyanc hnaangx, faaux jiex deix dauh wuov, zaqc jomc liangx nyanc hnaangx. Naaiv nza'heix mba'hnoi pui ninh nqox, ninh zorqv kuaaiv ninh nyei uix-siaam daaih, pitv deix miev torngv jienv ndiev bung. Heuc ninh nqox qmaeng bung nyanc, mv dungx mingh haaz, meih yiem naaic nyanc liuz hnaangx zueiz naaic oc. Ninh aeqv, yiem naaic nyanc hnaangx, nyanc liuz hnaangx, ov, buatc ninh auv maaih kuaaiv uix-siaam yie ndiev maengx nor, ninh mv njiec ndiev. Ninh auv koi cuotv 12 ndorm mba'hnoi daaih, pui ndiangx-jangv nzaeqv nzengc. Naaiv, Weiv aac, pui nqaai saah? Nqaai mv bei lorqc, buatc ndiangx-jangv nzaeqv nzengc mingh ndiangx-ndoqv mbiaauc nqorqv. Ov, weiv henv niaa, mv henv oc. Njang hnoi m'buoqv liangx orv, yie m'buoqv weiv jiex deix dauh heuc nziaaux oc. Naaiv ninh yiem maiv lorqc, mbuox ninh auv, Aav, mv nzunc hnoi ndongc haaix zuqc zoux bieqc daic ninh aqv. Ninh auv gorngv, Zuqc nza'heix lorqc, nziouv nyei meih mingh zueiz jienv jiex deix dauh ndaangc yiem naaic zuov, ninh daa zanc buov mv hiuv, ninh daa zanc zuov nyutc jorm buov nor. Nzunc hnoi ninh aqv, mingh taux naaic, deix dauh zueiz jienv, yiem gau mbiutc tin mbiutc deic nyei, nyutc mv gaengh cuotv, namh daic naaiv fungc haaix nqaai, naaiv fungc aav dangh, ninh buov daaih yie biaux mingh haaix nor, yie nyiemv. Ninh auv dorh hnaangx taux bun ninh nyanc liuz, zorqv deix ninh nyei junh daaih nzaangc jienv ndiev maengx bung. Heuc ninh maiv kungx zueiz qiex bung heuc hnangv, cien-maanc maiv dungx cuotv naaiv ga'nyiec, naaiv mbaeqc jienv ndiev bung nor, kungx yie jiex bung heuc nziaaux. Ninh buov meih daaih heuc taux buov taux baac liangx ninh cingx daaih sienx meih oc. Wuov nzunc hnoi ninh baac hnaangx zueiz jienv gengh longc aanx. Yungz daa taux, Yiem weiv meih zueiz naaic, tengx heuc nziaaux oc. Yungz daa daaih mangc ninh haiz ninh wuov nor, ninh auv laangc dienv ninh siaam wuov. Ninh aeqv, cuotv ndiev ndie-jieqv mingh, Weiv aac, ninh wuov, jiex deix dauh heuc jienv nziaaux oc. Oc, jiex, heuc ninh deix diemv gormx ndiev daaih, douc mbietc taux guaax ndaamv-lungh hlang, jiex norm zorng nyei douc sioux daaih qun. Qun nyei faaux daaih haiz ninh weiv, yie wuov heuc mv dangx. Douz daic ninh weiv sekv mingh mv heuc aqv, ninh ga'laaic douz zieqc daic loh nzunc naaiv. Faaux tiux, Weiv aac, ninh naaiv buatc hnangv wuom nor, norm domh nqaeqv jienv ndiev, ninh yiem naaic domh maenc aqv. Nzunc hnoi naaic caux jienv ninh nzuonx daaih. Aav, mv nzunc buov liuz liangx aqv. Lorz naaic, Weiv meih dorh ndau mbatc m'zai yaang, m'zai nyim mingh haaz ndeic. Dorh nzormc m'zai nyim mingh zuangx. Buoqc gorngv naaic se henv, buoqc lingh naaic se henv haic. Maaih doz nyei mienh loz-hnoi wuov, ninh mbuo huotv maaih doz daaih henv, Gorngv haaix naaiv heng nyei, naaiv daaih heng aqv. Gorngv nyungc benx nyungc nor maah. Hnangv wuov Fu-Hei Ziouv Mueic gorngv gapv doqc haaix naaic, ninh mv zeiz gorngv longc nyungc fatv naaiv, hnangv ninh longc waac. Yie mbuo meih mv sienx meih, mborqv meih mun, ih zanc gapv bun meih ziangh longx henv ov, maengc ndaauv, biangh joux waac hnangv. Daaih hnangv dongh nyungc eix. Wuov nzunc hnoi aqv, ninh naaiv nyie mv dongz, ninh auv gorngv, meih lorz deix ndau wuov gaanv daaih ciqv diuh mbinx maah. Ninh lorz gaanv, mbiauh mbiauh gaanv naaic, ciqv mbinx daaih ndaauv nyei. Ninh auv paanv jienv mbuox ninh, mbuox ninh aengx mba'dauh duqv lorqc heng nyei, longc naaiv mbiauh gaanv naaic. Ninh zorqv norm mbatc daaih huotv nzenc jienv mbuox ninh aengx mba'dauh hnangv gengh domh heng daic. Ninh taux haav ndeic mi'aqv. Korv nqoi daaih haaix maiv nzengc. Ninh auv taux daaih jiex nziaaux daaih ziex buonc buangv ndeic cuotv ndiev nzengc mingh. Wuov yaac meih buov ziangx liangx zuangx hnyungv aengx naaic ninh. Die gorngv heuc haaix, wuov mbuoqc m'zai nyim nyei haaix mv haaix nzengc mingh. Haaix nyungc buov daaih mv zuangx diuh nyungc aqv, zuangx m'zai laeh hnoi nor nyanc. Njang hnoi meih oix zuqc mingh nzaaux taux nzengc oc. Nzaaux mv nzengc yie daix meih aqv. Yiem maaih louh. Ninh auv heuc ninh mingh ndaangc aqv. Mingh ndaangc nzaaux, nzaaux zungv mv duqv zanv. Dongh norm fai norm buangv yietc nzong ndeic nzengc, ninh naaic ndeic jangv haic. Wuov nzunc hnoi zueiz juov nyiemv lorz daic aqv. Ninh auv taux daaih heuc ninh nyanc hnaangx nor, jiex nziaaux zunc daaih huing tin huing deic, ndeic jieqv huing taux ndeic-hlen, huing zunv mbu'ndongx puangv hietv puangv hietv puangv hietv, norm mbatc hietv nzengc. Ninh zoux daaih dimc longx-longx nyei hietv nzengc mingh. Aengx zorqv mbiauz-nqaapv ginh jienv bun nqox buix jienv nzuonx daaih. Siou nzengc mi'aqv. Ninh gorngv, nzengc mi'aqv lorqc. Naaiv, taux dimv gau, naaiv za'gengh maaih buo norm m'zai nyim mv buatc niaa. Njang hnoi wuov mingh zorqv nzuonx daaih oc. Lorz haaix ndau? Nyim luv buo norm m'zai nyim naaic hnangv nor lorz duqv buatc. Ninh sieqv gorngv heuc ninh zaengx hnaav, zaengx baengx hnaav daaih buonv ndau ziangx nyei wuov nyungc. Zaengx baengx hnaav dorn daaih mbaeqc gingc jueiv, paen dengv paen dengv deix naaic mbaeqc. Nanv jienv naaic, O, meih mingh meih nyanc mi'aqv. Taux jiex deix dauh wuov maaih buo norm meih nzopc jienv wuov. Ninh auv mbuox ninh haaix, ninh haaix nor gengh ziangx haic, gengh hnangv jangx ninh ganh lingh nor. Buo norm meih nzopc jienv wuov lorh, nor meih buonv mbu'ndongx nor, mv dungx buonv daic oc. Buonv gaqv zuqc ninh nyei beuv hnangv, ninh mv daic ndortv daaih nor, meih zorqv cuotv deix buo norm nyim jienv nzuonx bun nyei die oc. Ninh gengh zaengx hnaav daaih nor, jienv mingh taux aqv. Gengh buatc maaih buo norm meih nzopc jienv wuov. Ninh ziouc ziux jienv mbu'ndongx nor, ziux jienv ninh naaic beuv ga'hlen jangx gorn naaic taeqv ninh daaih, ndaeqc ndaeqc ndortv daaih daaih mv daic. Mietv tong beuv daaih zorqv cuotv deix buo norm m'zai nyim daaih, jienv nzuonx daaih. Weiv aac, lorz buatc aqv, buatc aqv. Weiv henv niaa, m'nzong ndeic naaic daaih mv haiz gorngv nzopc mbiauh aqv nzunc naaiv. Weiv aac, njang hnoi m'jaax doix ceix jaax zung doix. Naaiv caux jienv ong-daa yiem loh, jaax la'bieiv doix nor, mbuox ninh, la'bieiv ngaengc gauh oix daic aqv. Haaix zungv bieqc naaic nor, jaax duqv cuotv la'bieiv doix. Bieiv doix naaic yie zuqc caux jienv meih mingh. Caux jienv ninh mingh, caux jienv ninh mingh taux jienv bieiv mbaengx, domh bieiv baengh wuov. Ninh auv hnoi hlongx mbu'ndoqv guetv, guetv daaih heuc ninh bouh nor, bouh cuotv daaih gan daaih. Zoux hlim haaix ninh hlongx mbu'ndoqv huotv hlim, huotv hlim, mingh huotv zorqv ndunh la'bieiv guangc mingh. Dorh iu, hlongx mbu'ndoqv huotv hnoi huing ziangx kuotv, huotv coqv porv mongx huaav mingh. Zoux dorh i sorn naaic ninh zorqv la'bieiv daaih, fiev ziangx huing daaih heuc ninh nqox huotv zorqv ndutv daaih benx dorh i sorn daaih jiex jangv horpc. Dorh dongc yaac zoux nzoih, loz-hnoi mienh se zoux dorh dongc daaih, zoux dorh zouc daaih hnoi baqv jienv naaic doix dongc aqv, jaax naaic doix. Ninh doix dongc doix zouc zoux nzoih, zaengx doix junh wuov doix kuotv naaic. Ninh nor, guetv siang hec ninh nqox zorqv ninh nqox henv dongc mbu'ndoqv tong huaav mingh benx naaic zaengx doix junh nyei ga'naaiv nyei aqv. Zorqv norm biei-baengh caux se maaih jangv guetv guetv daaih zoux naaic doix junh. Zorqv cuotv daaih naaic, ninh hingx mbu'ndoqv guetv guetv daaih liouh jienv jangv horpc naaic zaengx zung doix. Naaiv, zorqv cuotv daaih liemh doix junh, doix komv ninh ziouc hotv guetv daaih longc haaix jiex, mbu'ndongx hotv huing daaih ninh nqox bouh cuotv. Hotv bouh gu'nyuoz cuotv daaih benx doix komv daaih maaih jienv zoux zoh wuov jienv kuotv, zoux komv zoh. Ninh hotv huing ga'hlen daaih hotv bouh cuotv norm doix komv daaih. Oix heuc ninh nqox dorh naaic, mv benx dorh hnengv ninh mbu'ndoqv. Hotv kuing norm kuotv naaic doix komv bienh, komv imx nqa'haav. Heuc ninh nqox coqv cuotv kuotv, ninh nqox hotv nuqv gengh cuotv kuotv daaih. Aeqv, nziouv ninh daaih heuc jienv ninh nqox dorh jienv ninh diuh mbeix nqaauv mbinx, mv hlo lorqc, mbeix nqaauv mbinx wuov, dongh ninh nyei mbatc wuov norm diuh mbeix nqaauv mbinx. Jienv taux, zoux nzoih nzengc ninh njiec hlorv daaih, zorqv deix ga'naaiv hotv laauh jienv, zorqv doix komv cunx jienv naaic mbeix nqaauv. Ninh nqox buix jienv nzuonx naaiv heng nyei nor, ninh nqox buix jienv gengh haiz heng nyei. Buix jienv nzuonx mi'aqv. Meih taux ndau gaengh ndaangc hietv jienv, wuov hietv ka'ndau meih siv dangh zoux, zorqv cuotv hlaang meih daaih siv oc. Ninh buix jienv taux ndau gaengh hlen ninh diex daaih ong-daa biauv, ninh baeng cuotv hlaang mi'aqv. Daaih hnangv nor zoux. Maa, ninh ong-daa cuotv daaih mangc, weic mv baac henv nyei leiz, mv henv lorqc. Nzunc hnoi jaax, ninh se haiz jaax, ninh njang hnoi jaax nor, ninh gengh zorqv zuangx nzoih dongc, zorqv nzoih jaax jienv aqv. Nzunc hnoi, o, ninh mbuo longc kin-longc hnoi zoux daaih. Longc hnoi naaic mienh zoux hnyungv ninh mbuo daaih ginv ziangx hnoi nyeic nyei longc kin-longc hnoi zoux daaih daapc aengx taux guaax lungh mingh. Mbui haic zungv doix kin-longc hnoi. Naaiv mbuo ih zanc longc kin-longc deic aav. Orn morc lorh nor, longc deic aav hnoi nqemh lomh lomh aengx normh haic. Jaax doix nor longc kin-longc hnoi pa'ngaen pa'ngaen daaih kuv muangx. Orn morc nor longc deic aav hnoi orn, orn daaih mv lomh lomh ndanc mienh, mv nangc ndanc. Longc kin-longc hnoi nor aengx jienv biauv lomh tin lomh deic. Ninh mbuo zeix zanc kin-longc deic aav hnoi, kin-longc hnoi nor, ninh mbuo fin-mienh naaic, hnangv mbuo mienh naaiv torqv saeng daaih, mv dauh ninh torqv seix buo seix, mbuo daic mingh aengx torqv saeng, daic mingh torqv saeng. Torqv saeng daaih mbu'ziex seix niec fiou fim, mv zoux dorngc hnyouv, hnyouv longx, hnyouv ndaauv, hnamv diex hnamv maac hnamv gorx-youz, mv kuei sin mienh, mv nzaeng ndau, maiv hoic mienh. Deix seix aengx cuotv daaih aengx longx naaic nduov hnangv nor. Mv naaiv mienh aeqv, mv dauh maa ninh maaih gong-daqv nyei mienh aqv. Maaih fu'jueiv cuotv seix lorh, ninh ginv ziangx hnoi-nyieqc bun cuotv. Cuotv seix daaih ziangh hoc, ninh yaac ginv ziangx daaih bun maaih fuqv-buonc. Cuotv seix daaih yiem ndiev maaih fuqv-buonc. Cuotv seix daaih longx, buangh longx nyei jauv. Hnangv nor, gorngv mbuo haaix nyungc kungx zoux dorngc, zoux dorngc nor, cuotv seix daaih mbuo mienh naaiv, 12 weic fing naaic, biaa norm caav, biaa norm zeiv, biaa norm caav, biaa norm yienh, biaa norm maaz, biaa norm zaanh, biaa norm zeix, biaa norm hmz, biaa norm meic, biaa norm sien, biaa norm youz, biaa norm fuqv, biaa norm hnoi naaic, 60 jauv zaangv. M'deix zeiv naaic ninh mbuo ทำลอง nqi muotc, loz nzangc wuonh hnyouv, laemh zaamv mungh hnyouv, porv buonv naaic, sic weic fing mbuo ka'yaaz daaih zoux naaic, 60 jauv zaangv, ninh mbuo huaax daaih zoux m'deix ziux mbuo mienh naaiv. Zeiv hnyangx ทำลอง, cauv hnyangx nqi muonh, yienh hnyangx loz nzangc, mauz hnyangx wuonh hnyouv. A'hitv mbuo taux huaav satv njomc porv-buonx liuz mbuo aengx hluotv daaih aqv. Aengx hluotv taux youz hnyangx aengx benx naaic wuonh hnyouv fing. Loz-hnoi naaic wuov, yie gorngv naaic wuov dauh Jangx-Luc Laangh naaic ninh wuonh hnyouv fing youz hnyangx nyei mienh. Mbuo mienh cuotv seix daaih lungh ndiev laanh mv weic fing ziux jienv, fiou fim hnyouv longx nor, mbuo mv weic fing mv biaux. Guai, cuotv daaih gauh nzueic deix yaac guai. Gorngv waac daaih mienh muangx nyei, yaac gauh guai deix. Gorngv mbuo zoux waaic kuei sin mienh hnoi-hnoi hnamv jienv zoux waaic lorh nor, mv weic fing mv gan mbuo, mbuo hiuv hiuv gorngv aav lomh mv benx, aav lomh mv benx naaic, meih haih benx dungx. Hnangv nor mbuo sienx gorngv daaih mv ziqc zuiz zuangx mienh lorqc, zuangx mienh mbuo yaac gorngv mbuo ganh daaih mv haih fiou lorqc. Loz-hnoi gouv-nyinh hnangv naaic mbuo fiou mv duqv, fiou fim naaic, mbuo mienh hngongx mienh naaic fiou mv duqv fim lorqc. Nor fiou duqv fim faaux lungh benx fin naaic gengh kouv jiex ndaangc haih doqc Ging-Sou, doqc duqv Ging-Sou toux hnoi-hnoi hnamv jienv fiou duqv hnangv. Yie mv baac caux naaic jauv ndong nziaauc jiex, zinh ndaangc yie zoux saeng, ninh mbuo yiem haav Pa'jaangh bung nzuonx, nzuonx taux mbuo biauv bueix lorz norm dauh nor ninh mv baac yiem jiex wuov mungv buo ga'menc puov kaav, yiem mungv buo ga'menc naaic norm mbaengx. Ninh aeqv, maaih doic caux jienv ninh yiem huaav mungv bungx bung faaux taux yie mbuo yiem jiex zorng, mbuo haaix dauh taux naaic bueix mbuo biauv. Bueix mbuo biauv nor, camx daaih janx nziaauc ninh aeqv, heuc zorqv matc waac jienv ninh zaux-ndiev, zorqv kuaaiv mbuo ndie-baeqc jienv ninh huotv mbaaz daaih huotv cau cueiv diuh ndiangx faanx faanx wuov. Ninh maaih diuh biaav-mbiaac lorh nor, haaix dauh gorngv daanx mun ninh pongc mborqv, jaav mun ninh pongc mborqv buo ndonx haaix, gengh haiz kuh yiem deix nyei. Lorh nor, ninh mbuox yie, yie naaic gaax ninh, hnangv nor biomv ngaatc meih yaac mv zorqv naaic hnangv nor. Ninh mv maaih nzuqc mv maaih bouv, ninh oix ngaatc, ngaatc taux ninh youh mingh nyanc beuv mingh duqv. Loz-hnoi se maaih biomv maiv. Mangc ninh baac kouv haic, gaax ninh mbuo zoux duqv jauv ndong, oix mingh zoux duqv jauv ndong hnangv nor. Nor ninh mv baac se mbuo haih naaic ninh haih mbuox nor maah. Mbuo mienh naaiv hngongx mv baac meih gorngv fong yinh ciev suoc saan fen huaax naaic hnangv nor. Mbuo gorngv mbuo haih gorngv nor ninh haih mbuox, mbuo haih naaic ninh haih mbuox, mv baac mbuo longx nyei haih naaic duqv taux naaic ninh se daaih ziux ninh gong-daqv waac mbuox mbuo. Nyungc aqv, meih zoux duqv jauv ndong naaic hnangv nor haih zoux duqv benx. Meih gorngv, o, mbuo mingh lorz louh duqv jauv wuov, yie oix mbuoqc benx duqv jauv ndong. Duqv jauv ndong naaic fiou gong-daqv, fiou taux liemh mbuo nyei sei faaux lungh aqv, fiou duqv longx aqv. Lorh naaic, ninh mbuo njaaux liuz mbuo, naaiv heuc mbuo, o, meih fiou nor, daah muonz meih bueix jienv domh jauv-kuv huaav wuov. Loz-hnoi se mv maaih jauv aqv, ganh koi daaih jauv naaiv lomc nda'maauh buangv nzengc gemh ndiev. Bueix jienv naaic, hitv haiz nda'maauh ngomz tin ngomz deic, nduqc tin nduqc deic hungx jienv daaih, meih daaih nqipv jienv m'zing se binc loh. Ninh ngaatc yie se binc aqv. Daaix duoz duqv aqv, haih duqv, haih fiou duqv doz. Wuov nzunc hnoi daah muonz aqv, hnangv naaic bueix jienv nda'maauh haeqv liuz, dingh muonz aengx mingh bueix, aengx bueix jienv lomh ndiev naaic, ndau-juiz dorngx, domh naang, fux tin fux zeic, sux tin sux deic daaih maah, mbuo daaih nqipv jienv m'zing se binc loh, binc ninh daic daaih baac mv daic yie se fiou duqv. Lorz nor nzunc hnoi dangh ninh heng dangh jiex mi'aqv, hitv dangh aqv. Aengx mbuo bueix jienv naaic muonz aqv, hitv dangh nor haiz domh ndiangx lomz tin lomz deic naaiv hungh jienv mbuo daaih aqv. Mbuo aengx mv biaux, bingx jienv jiemv m'zing zuov ninh daaih haiz naaiv daaih mborqv mv zuqc mbuo, haiz mv maaih nyungc mi'aqv. Hnangv nor mbuox yie daaih duqv jauv ndong. Liuz nor ninh gorngv oix nziaauc ninh lorh nor, heuc mingh jiex mbuo buo ga'menc norm mbaengx, mbaengx kuotv wuov. Ninh yiem naaic, ninh mv baac fie gau duqv deix doz. Ninh gorngv, yiem naaic lorh nor, gorngv maiv mienh mingh mangc nor, juqv siec hnoi ninh mv zuqc nyanc hnaangx yietc duqv mbing lo haaix gaeqv biouv bun ninh nyanc. Deix baav hnangv ninh yiem taux haaix zanc duqv nyei, mienh huov mingh mangc daanv nor, nor aengx dorh jienv hnaangx, dorh jienv hnaangx nqaai hnangv lorqc, longc lai ninh yaac longc cing nyei, mv longc orv. Bun ninh nyanc liuz lorh nor, ninh daaih yiem wuov, ninh daaih mv cuotv ndiev laangz. Yie gorngv taux mbuox ninh, o, zinh ndaangc wuov jiex bangc gaex zoux linh youz mbuo wuov, bangc gaex naaic maaih norm mbaengx yiem wuov biauv-menc. Maaih dauh fu'jueiv nor, mingh buonv norqc, duih mbiungc sorx sorx nyei. Loz-hnoi mienh se mv doqc sou faix nyei, daaih nanv jienv hnangv buonv norqc hnangv. Mingh taux naaic norm mbaengx-gorn aqv, maaih dauh dongh nyungc deix jauv ndong lorqc, mba'biei fatv yormx taux ga'ndiev mingh, duih jienv mbiungc zueiz jienv ndiev norm ndui. Naaiv nyiemv jienv nzuonx daaih, nyiemv jienv nzuonx daaih lorh nor, nqa'haav ninh mbuo gorngv bun ninh mbuo muangx, dongh mienh mingh mangc naaic mbaengx-kuotv naaic, daaih maaih dauh deix jauv ndong nyei naaic, dorh ga'naaiv mingh daanv ninh. Naaiv ninh mbuo buonv daaih mba'mbui zin zuoqc daaih daanv ninh, aengx zouv duqv nzormc wuov lai-cing caux jienv hnaangx bun ninh. Taux wuov ninh mangc mangc deix naaiv, ninh zorqv hnaangx daaih nyanc, zorqv un deix lai-cing daaih nyanc liuz, mienh bun ninh daaih nyanc nyei lorqc. Lorh nor ninh dorh wuov dapv jienv nzormc deix mba'mbui daaih huotv doz mbiv mbungx mbutc nyei ndaix nzengc mingh. Lorh naaic ninh mbuo naaic gaax fu'jueiv daaih, ninh gorngv a'hnoi maaih dauh fu'jueiv taux naaiv daaih, ninh hngongx haic mv hiuv duqv biaux ninh. Naaiv yie gorngv bun dauh deix jauv ndong muangx, ninh gorngv, o, naaic ninh mbuo mv hiuv duqv biaux ninh, ninh oix bun buatc naaic. Gorngv hnangv ninh gorngv oix longc paqv lekv laaix, ninh hluotv zorqv bun mbuo daaih, daaih benx paqv lekv laaix aqv. Gorngv mbuo haaix ndau mun oix longc hungh ndie zorc, ninh daaih bun jienv mbuo nyanc liuz gengh longx mi'aqv. Naaic ninh benx fin-jaa mienv mi'aqv, bun hungh ndie mbuo daaih nyanc liuz gengh longx hungh baengc mi'aqv. Ninh hnangv nor mbuox. Dauh fu'jueiv hngongx haic mv hiuv hnangv, domh mienh buatc nor oix heuc hnangv naaic. Mbuo maaih maengc buatc yie ndau lomh ndiev hnangv nor, bieqc yomc taux ndau duih jienv mbiungc maaih yie wuov naaic heuc mbuo mingh tov ninh, hitv buoz tov. Mbuo oix longc hnyungv ninh daaih bun hnyungv aqv. Da'faanh mbuo gorngv duqv cuotv haaix nyungc ndie zorc mbuo longx, mbuo haaix ndau mun ninh gengh bun daaih gengh longx. Daaih duqv jauv ndong njaaux hnangv nor. Liuz nor, naaic nqa'haav naaic ninh gorngv heuc oix nziaauc ninh lorh nor, gorngv mingh taux mungv buo heuc faaux jiex wuov mungv buo ga'menc mingh jiex ndaamv-zorng norm mbaengx. Mingh naaic nor, ninh aengx cuotv daaih nziaauc nor, daaih jauv ndong nor mbuox yie liuz nor, yietc taux ih zanc mv buatc ninh naaiv yie mv mingh, mbuo daaih mv zeiz haih fiou doz mienh. Naaic ninh gorngv mbuox liuz mbuo mbuo naaic, daaih mbuo naaic nzengc aqv. Mbuo daaih mv mingh lorz ninh aqv. Daaih hnangv nor hnangv. Mbuo yaac daaih mienh naaiv mv haih fiou doz, mv haih hnangv ninh mbuo naaic, naaic duqv hiuv norm gorn-baengx liuz hnangv, daaih nzengc nzengc mbuo naaiv. Gorngv gouv naaiv mbuo daaih maaih deix gorngv jiex hlang, gorngv jiex aiv, mv haih samx zinh samx hoz. Haaix daanc dunx mbuo zuqc baengx gorngv jienv mingh hnangv, mbuo yaac mv hiuv duqv haaix joux gorngv haaix ziqc zuiz zuqc mbuo zuangx gorx, zuangx youz, zuangx fun, mv jangx nyungc lorqc. Mbuo ganh muangx waac-jaax naaiv gorngv loz-hnoi gouv mbuo mv zeiz gorngv bun haaix dauh mingh yaac mv zeiz. Mbuo ganh mbuo yaac daaih zungv mv haih lorqc. Gorngv gouv hnangv mbuo ganh zungv mv haih fiou hnangv nor. Lorh naaic se nzengc mbuo naaiv yietc zungv daaih yiem baengh orn, yietc zungv longx. Mbuo yiem lungh ndiev naaiv, haaix dauh ganh yiem lungh ndiev yaac yiem mv duqv, benx deix baengc mbuo zungv nzauh gau daic, daic zoqc zuqc nzauh. Mbuo ganh daic yaac mv hiuv. Da'bung mienh daic zoqc daaih yiem lungh ndiev mv jorm. Ninh mbuo zoux hungh mv baac oix longc baeqc fingx camv. Mbuo baeqc fingx ganh mv baac mbuo oix zuqc longc wuov mbuo Iu-Mienh dorn lomh nzoih yiem camv, mbuo cingx daaih haih yiem duqv lungh ndiev Mv nzauh, daan biaux deic-bung mienh mingh nzengc, mbuo ganh nqa'haav yie duqv jiex nyei, mbuo ganh nqa'haav naaiv nzauh haic, jiex loz-laangz yie naaic uix hnyangx dungz. Nqa'haav ga'mienh njiec nzengc, yie zungv gaengh njiec haaix nzauh gorngv nor daic aqv. Mv lauh yie aengx bienh jienv dungz njiec daaih, caux jienv mienh njiec, se nzengc njiec mbuo naaiv.